Salut à tous et à tous, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Minecraft. Je suis en compagnie de Minagirl et c'est pour faire un feu de camp. Tout d'abord, vous devez aller n'importe où. Vous devez faire le même trou que moi. Voilà. Après, vous prenez un lit, des murs, un mur de pierre et vous mettez de l'eau, comme ça, comme ceci. Après, vous prenez n'importe quel bloc, vous bouchez là. Et en fait, ici, vous allez mettre comme ceci. Après, vous allez prendre le porte-armure et vous allez mettre jusqu'à temps que ça fasse un truc comme ceci. Vous en mettez comme ça, n'importe où, voilà, comme ça. Après, vous bouchez l'eau. Hop, voilà, c'est normal si ça bouge. Alors après, vous placez les blocs comme ceci. Pour après, pour placer les pistons. Comme ceci. Ensuite, prenez bloc de redstone ou voilà, ça peut être des torches, comme vous voulez. Ensuite, vous cassez et vous refaites la même chose, comme ceci. Hop, vous refaites la même chose. Je vais casser pour que ça aille mieux. Hop. Hop, voilà. Et vous refaites la même chose. Comme ceci. Après, ça va vous faire un truc comme ça. Mais moi, ça va pas. J'ai cassé des porte-armures. Mais si vous mettez du feu, moi, ça va se casser. Alors, moi, j'en mets pas. C'était tout pour cette vidéo. N'hésitez pas à vous abonner et liker. Allez.